Рома, Леша, наш мяч, Karl-Erik, selja taga on oht sul! Vaata, kui see oht on, see ka ära lihtsalt jooks. Mine, Sander, eest ära! Püsi tagant, aita tagant! Леша, поднимай глаза! Mäng siis, kui palliga mäng sinu poole. Eest ära talle ruumi. Иди, Леха, иди! Кристоф, Фрецер! Леша! Леш, ну бей в касание, ты в створе ворот, мяч на щеке, а?